नमस्सर्वेभ्यः। अद्य विभक्तिवर्गे तृतीयः पाठः। सेप्टेम्बर् मासस्य 12 दिनाङ्कः। रामो राजमणिः सदा विजयते, रामं रमेशं भजे। रामेणाभिहता निशाचरचमूः, रामाय तस्मै नमः। रामान्नास्ति परायणं परतरं, रामस्य दासोऽस्म्यहम्। रामे चित्तलयः सदा भवतु मे, भो राम मामुद्धर। गुरुरेव गतिः गुरुमेव भजे, गुरुणैव सहास्मि नमो गुरवे। न गुरोः परमं शिशुरस्मि गुरोः, मतिरस्ति गुरौ मम पाहि गुरो। प्रथमा विभक्तेः अध्ययनं क्रियमाणम् अस्ति। तत्र यथा पूर्ववर्गे अधीतं तथा प्रथमा विभक्तेः प्रथमः प्रयोगः भवति वस्तुनिर्देशे। सः बालः, एषः वृक्षः, तत् फलम् इत्यादिषु वस्तुनः निर्देशार्थं to indicate a particular object or padartha we use prathama vibhakti. तत्र सर्वत्र अस्ति इति क्रियापदं भवत्येव। संस्कृते क्रियापदं विना वाक्यं न भवति। सर्वेषु वाक्येषु क्रियापदं भवति अथवा अध्याह्रियते। Adhyahara is implied. So when I say saha vrikshaha, it means saha vrikshaha asti, that is a tree. Satta is. So that kriya is always implied, but we need not expressly state that in a sentence. So even without it, when we are simply indicating a particular padartha, we can use prathama vibhakti and the related sarvanama or pronoun. Yatra kriya uchyate tatra kartrvachakasya prathama vibhaktihi bhavati. Balah pathati, tvam likhasi, aham khadami. Atra sarvatra balah, tvam, aham ityadi prathama vibhaktau bhavati. So this kind of usage is called kartari prayoga or active voice. It is in the kartari prayoga that we have the kartrapada in prathama vibhakti. But since that is the most common kind of prayoga that we use, we will not go into details of the other prayoga as of now. So prayena etadrisheषु प्रयोगेषु कर्तृवाचकस्य प्रथमा विभक्तिः भवति। तदपि दृष्टं कथं कर्तृवाचकम् अनुसृत्य क्रियापदस्य प्रयोगः भवति। सः, सा, तत् इत्येतेषां प्रयोगे प्रथमपुरुषः सः पठति, तौ पठतः, ते पठन्ति। युष्मत् शब्दस्य प्रयोगे मध्यमपुरुषः त्वं पठसि, युवां पठथः, यूयं पठथ। अस्मद् शब्दस्य प्रयोगे उत्तमपुरुषः अहं पठामि, आवां पठावः, वयं पठामः। एवं कर्तृवाचकस्य प्रथमा विभक्ति प्रयोगः गतवर्गे अभ्यस्तः। तथैव प्रथमा विभक्तौ रूपाणि, so of common nouns and also pronouns. Balah, balau, balah, balika, balike, balikaah, nadi, nadyau, nadyah, phalam, phale, phalani. So these are the common kinds of words that we are studying. Tesham prathama vibhaktau rupani jnatani. Sarvanama padanam api prathama vibhaktau rupani. दूरे स्थितानां पदार्थानां निर्देशार्थं
तद् शब्दः उपयुज्यते सः तौ ते सा ते ताः तत् ते तानि इति प्रथमाविभक्तौ तद् शब्दस्य रूपाणि समीपे स्थितानां पदार्थानां निर्देशार्थम् एतद् शब्दः उपयुज्यते एषः एतौ एते एषा एते एताः एतत् एते एतानि एवम् एतद् शब्दस्य प्रथमा विभक्तौ रूपाणि त्वं युवां यूयम् अहम् आवां वयम् इति युष्मद् शब्दः अस्मद् शब्दः च अस्मिन् वर्गे प्रथमा विभक्तेः तृतीयः प्रयोगः दृश्यते Okay, please excuse me just one moment. कर्मवाचकस्य प्रथमा विभक्तिः यथा मया उक्तं संस्कृतभाषायां द्विविधाः प्रयोगाः भवन्ति त्रिविधाः कर्तरिप्रयोगः कर्मणिप्रयोगः भावे प्रयोगः what we call the active and passive voices तत्र कर्तृवाचकस्य प्रथमा विभक्तेः प्रयोगः दृष्टः कर्मवाचकस्य प्रथमा विभक्तिः कथं भवति इति पश्यामः आदौ उदाहरणं पाठं पठति कथां कथयति प्रश्नं पृच्छति लेखनीं ददाति फलं खादति एतादृशाः प्रयोगाः सन्ति अत्र पाठं पठति पठति किं पठति पाठं पठति कथयति किं कथयति कथां कथयति पृच्छति किं पृच्छति प्रश्नं पृच्छति ददाति किं ददाति लेखनीं ददाति खादति किं खादति फलं खादति अत्र पाठं कथां प्रश्नं लेखनीं फलम् एतानि सर्वाणि कर्मपदानि so karma is the object of an action so whenever related to an action we ask the question kim pathati kim vadati kim likhati kim khadati so the answer is what we call the karma or the object okay as most of you would be familiar with in normal prayogas we use the karma pada in dvitiya vibhakti okay so asya dvitiya vibhaktehe रूपाणि
Agrima Varge Adhiyante. So Dvitiya Vibhakti is what we are going to study next. But I mean, this much at least you should be familiar that we usually have the object in Dvitiya Vibhakti. But there are certain cases. Say, Pathaha Pathitavyaha. A lesson should be read. Katha Vaktavya. A story should be told. Or Kathaitavya. Prashnaha Prashtavyaha. A question should be asked. Lekhani Datavya. A pen should be given. Phalam Khaditavyam. A fruit should be eaten. So as you can see, it is the same thing. So these are also the objects. But when we are using them with this Tavya Pratyaya, the object will be in Prathama Vibhakti. Pathaha Pathitavyaha. Katha Vaktavya. This is one of the most common errors that we see in the usage of Vibhakti. Most of us, because of the samskara of saying patham pathati, we say patham patitavyam, katham vaktavyam, prashnam prashtavyam, in the sense when we mean this. Okay, so those usages are wrong. Te sarve doshayuktaha prayogaha. Yatra tavya प्रत्ययस्य प्रयोगः भवति पठितव्यः वक्तव्यः तत्र सर्वत्र कर्मवाचकस्य प्रथमा विभक्तिः भवति. Both these words as you can see are in prathama. Okay. पाठः पठितव्यः, कथा वक्तव्या, प्रश्नः प्रष्टव्यः, लेखनी दातव्या, फलं खादितव्यम्. एवमेव पाठः पठितः, a lesson was read. Katha kathita. Prashnah prishtah. Lekhani datta. Phalam khaditam. So atrapi sarvatra prathama vibhaktehe eva prayogah bhavati. Okay. So this is one of the most common instances where we go wrong with prathama vibhakti. अतः किञ्चित् अभ्यासं कुर्मः. एतदपि स्मर्तव्यम्. अत्र पठितव्य अयं शब्दः लिङ्गत्रये अपि भवति. पुल्लिङ्गे, स्त्रीलिङ्गे, नपुंसकलिङ्गे. पठितव्यः, पठितव्या, पठितव्यम्. पाठः पठितव्यः, कथा पठितव्या, पुस्तकं पठितव्यम्. Okay. So similarly with the others. So the linga and vachana will depend on the karma pada, okay, the object. Okay. So without going into much of theory, prayogah katham kartavyah ityasya abhyasam kurmah. Atra pathitavya ityasti भिन्नानि कर्मपदानि दत्तानि एतेषां प्रयोगः कर्तव्यः. उदाहरणं पाठः पठितव्यः. एवं अन्येषां पदानां प्रयोगः कर्तव्यः. So those who would like to volunteer for the practice. So for those who are attending this for first time, if there are any who are attending the class for the first time, you can raise your hands to volunteer for any of the exercises. There is a symbol of a hand with an up arrow. So if you press that, you will raise your hand. I can see it and I will unmute you. So again, for people who might be attending for the first time, everybody, all attendees are unmuted, or muted by default. So if you have a question or if you want to answer, please raise your hands. I'll look that and unmute you so that you can answer. Okay. Okay. So Hari Krishnan Mahodaya. Katha patitavya. Katha patitavya. Patram patitavyam. Patram patitavyam. Bhashyam
भाषणं भाषणं पठितव्यं भाषणं पठितव्यं कादम्बरी पठितव्या कादम्बरी पठितव्या मन्त्रं पठितव्यं मन्त्रः मन्त्रः पठितव्यः मन्त्रः पठितव्यः पुस्तकं पठितव्यं पुस्तकं पठितव्यं पत्रिका पठितव्या पत्रिका पठितव्या सम्यक् so you have with the linga you will have to change the pada the patitavya also patitavya means should be read pathah patitavyah katha patitavya patram patitavyam bhashanam patitavyam kadambari patitavya mantrah patitavyah pustakam patitavyam patrika patitavya गन्तव्य इत्यस्ति सत्यवती I think you have muted yourself. You have to click on the microphone next to your name to unmute. वदतु गृह श्रूयते गृहं गन्तव्यं गृहं गन्तव्यं हा देवालयः गन्तव्यः शाला गन्तव्या ग्रामः गन्तव्यः नगरी गन्तव्या आपणः गन्तव्यः विपणिः गन्तव्या क्रीडाङ्गणं गन्तव्यं सम्यक् so I hope you know the meanings of these गृहं सर्वे जानन्ति देवालयः शाला ग्रामः नगरी नगरम् इत्यपि प्रयोगः भवति नगरी इत्यपि भवति स्त्रीलिङ्गे नगरी नपुंसके नगरम् उभयथापि सिटी इत्यर्थे प्रयोगः अस्ति आपणः शॉप विपणिः मार्केट विपणिः इति स्त्रीलिङ्गशब्दः मार्केट इत्यर्थे प्रयुज्यते क्रीडाङ्गणं प्लेग्राउण्ड करणीय श्रीवल्ली नमो नमः भगिनी नमस्ते कार्यं करणीयं परोपकारः करणीयः हिंसा करणीया भोजनं करणीयं निद्रा करणीया प्रीतिः करणीया प्रीति शब्दः स्त्रीलिङ्गे प्रीतिः करणीया चिकित्सा करणीया अभ्यासं करणीयम् अभ्यासः करणीयः so प्रीतिः so one thing which you can use to remember generally ति इत्यन्ताः शब्दाः प्रायेण स्त्रीलिङ्गे एव भवन्ति मतिः गतिः कृतिः प्रीतिः भीतिः तत्र सर्वत्र क्तिन् इति प्रत्ययः तत्र ति इत्यन्ताः शब्दाः प्रायेण स्त्रीलिङ्गे एव भवन्ति अतः कार्यं परोपकारः करणीयः हिंसा करणीया भोजनं निद्रा प्रीतिः करणीया चिकित्सा करणीया अभ्यासः करणीयः
पदानाम् अर्थः तु ज्ञायेत. कार्यं, any work. परोपकारः, helping others. Himsa is to what do you say, where you bother others or you trouble others. Violence, himsa is violence. Bhojana, it's meals. Nidra, sleep. Pritihi, affection or love. Chikitsa is treatment. Abhyasa is practice. So so don't take this by, I'm just giving an example. Himsa na karaniya iti prayoge api tathaiva prayogasyaiva atra pradhanyam. Pullingaha na ti ityantaha shabdaha sarvepi strilinga shabdaha. Always, all words, I mean most of the words, 90% of the time, if you find a word ending in ti, it will be strilinga. Okay. So agrimam vadaniya इत्यस्ति. हरीश महोदय. श्रूयते वा? हा, श्रूयते, वदतु. सत्यं वदनीयम्, उपदेशः वदनीयः, वार्ता वदनीया, मन्त्रः वदनीयः, उत्तरं वदनीयं, नीतिकथा वदनीया, अनुभवः वदनीयः, सुभाषितं वदनीयम्. सम्यक्. So satyam upadeshah, satyam truth, upadeshah is when you advise or discourse, varta news, mantrah a mantra, uttaram answer, niti katha moral story, anubhavah experience, subhashitam a good saying or a sukti. Okay. अत्र कथं ज्ञायते, एकः प्रश्नः अस्ति, कथं ज्ञायते उपदेशशब्दः पुल्लिङ्गे इति, उत्तरशब्दः स्त्रीलिङ्गे इति. यथा मया पूर्वमपि उक्तं, संस्कृते लिङ्गज्ञानम् अनुभवेन भवति अथवा कोशेन ज्ञातुं शक्यते. So if you look at any kosha, any dictionary, the word will always come with the linga, because as I said, there are some cases where you can guess. Say if you see varta, you know it is strilinga. So kvachit jnatum shakyate padam drishtva, kintu kvachit na shakyate. Tatra anubhavah, practice. You know that, I mean, you hear those words again and again, so then you know that it is in the linga, or you will have to refer to Shabda Kosha or the other koshas. Okay. So there is no other way to guess. If you know the Prathama Vibhakti Ekavachana form, you can usually guess the linga of the word. But if you don't know it, if you know only the Pratipadika, you have to rely on experience. That is why I am giving Pratipadikas. I mean, it is easier to give, say, Satyam. Kintu tad jnatavyam, tatra dhyanam bhavet. You have to have that awareness when you are using Samskrita that the linga comes along with the word. You cannot guess at a linga. Okay. So linga comes along with the word. Ataha padam drishtva tasya lingasyapi. It doesn't need active thinking. As you keep practicing, you will know that some words are in some lingas. Okay. Agrimam. Krita was bought. Okay. So atra Vijayalakshmi again. Pustakam kritam. Lekani krita. Sudha kantaka kritam. Kritaha. Mapika krita. Bhugolam. Bhugolaha kritaha. Marjani krita. Krishna papam kritam.
अङ्गनी क्रीता हा सम्यक् सो पुस्तकं बुक् लेखनी पेन् सुधाखण्डः क्रीतः सुधाखण्डः चाक् पीस् मापिका स्केल् भूगोलः ग्लोब मार्जनी rubber or duster what you wipe it with krishnaphalakam blackboard ankani pencil yes pustakam krishnaphalakam iti napumsake sudhakhandah bhugolah iti pullinge लेखनी अंकनी मार्जनी मापिका इत्येताः स्त्रीलिंगे okay. कश्चन प्रश्नः अस्ति is this example different from the previous one different in what way I mean अस्तु अग्रिमः प्रश्नः दृष्ट यत्र अस्ति सो शिवराम कुलकर्णी हिमालयः दृष्टः गंगा दृष्टा राजस्थानः राजस्थानं दृष्टं काशी दृष्टा समुद्रः दृष्टः समुद्रं दृष्टं न समुद्रः दृष्टः काञ्चीपुरं दृष्टं द्वारका दृष्टा कन्याकुमारी दृष्टा सम्यक् सो हिमालयः द हिमालयस् गंगा राजस्थानं दृष्टं काशी दृष्टा समुद्रः दृष्टः काञ्चीपुरं दृष्टं द्वारका दृष्टा कन्याकुमारी दृष्टा right so एवं अभ्यासः कृतः I think the meaning here will be obvious so I'll repeat again those who did not get a chance to answer please don't worry about it I expect everybody to solve this whenever we are doing this each of you should be solving this not trying to listen to what the others say but only one of them can say this aloud so we will take alternate turns so अभ्यासः कृतः इदानीं पश्यामः कर्मणि प्रत्ययाः कुत्र कुत्र के प्रत्ययाः एवं कर्मार्थे भवन्ति इति द्रष्टव्यम् तव्य प्रत्ययः सर्वदा कर्मार्थे पठितव्य गन्तव्य खादितव्य इत्यादि मस्ट बी डन सो अत्र सर्वत्र कर्मपदं प्रथमा विभक्तौ भवति पाठः पठितव्यः देवालयः गन्तव्यः फलं खादितव्यम् so with tavya we have to be careful to use prathama vibhakti evameva aniyar pratyayah samanarthakah so tavya and aniya are both used in the same sense pathaniyam patitavyam both mean should be read so gamaniyam katha pathaniya gramah gamaniyah annam khadaniyam एवं अनीय प्रत्ययस्य प्रयोगे अपि प्रथमा विभक्तिः भवति क्त प्रत्ययः भूतकालार्थे so the last two examples we saw दृष्टः क्रीतः so on तत्र एवं क्त प्रत्यय the pratyaya is called क्त so पठितं पाठः पठितः कथा पठिता पुस्तकं पठितं गतं ग्रामः गतः नगरी गता गृहं गतं खादितं सो क्त प्रत्ययस्य प्रयोगे प्रथमा विभक्तिः भवति कर्मवाचकस्य
So lakaraha, there are also the standard what we know, the karmani prayoga, where we use the lakara itself in karmani. Say pathaha pathyate, gramaha gamyate, phalam khadyate. So this is the normal karmani prayoga. I did not give examples because I mean in usual conversations we tend to use these pratyayas more. When we are using the tingantas, the actual kriyapadas, we tend to use them in kartari. Karmani usage is there in literature and that should be known. But I just want you to remember that we have to use prathama for karmapada if we are using those. But we will now concentrate on these because in normal life we see these, we use these pratyayas a lot and we make mistakes with those. Okay. एवं कर्मणि एतेषां प्रत्ययानां प्रयोगे कर्मवाचकं प्रथमा विभक्तौ भवति इति ज्ञातम्. अत्र केचन प्रश्नाः सन्ति. गृहम् इत्यस्य लिङ्गद्वयं भवति वा इति. गृहम् इत्यस्य पुल्लिङ्गे अपि प्रयोगः अस्ति, किन्तु प्रायेण हौस् इत्यर्थे नपुंसकलिङ्गे प्रयोगः अधिकः, पुल्लिङ्गेपि प्रयोगः अस्ति. पठ्यते इत्यस्य कः अर्थः? पठ्यते is read, पाठः पठ्यते, lesson is read. So ग्रामः गम्यते. So अहं ग्रामं गच्छामि, I go to a village. मया ग्रामः गम्यते. So that is the passive voice. Okay. Passive voice does not suit English in all contexts. किन्तु संस्कृते कर्मणि प्रयोगस्य भावे प्रयोगस्य च प्रयोगः अधिकतया भवति. अग्रे अपरः अभ्यासः. केचन बालाः मृगालयं गच्छन्ति. तत्र तैः किं किं दृष्टम् इति वदामः. Paul. गज दृष्टः. गजः दृष्टः. वनकः दृष्टः. वानरः. वानरः. कति वानराः सन्ति? वानरौ दृष्टौ. वानरौ दृष्टौ. सिंहाः सिंहाः दृष्टाः. सम्यक्. So as we see, न केवलं लिङ्गेन वचनेन अपि भेदः भवति. You have to use the same linga and the same vachana because these words drishta, pathita, they are as good as adjectives. So going back here, gajah drishtah, vanarau drishtau, simhaः दृष्टाः. दृष्टः दृष्टौ दृष्टाः. एवमेव स्त्रीलिङ्गे अपि दृष्टा दृष्टे दृष्टाः, दृष्टं दृष्टे दृष्टानि. एवं लिङ्गत्रये वचनत्रये प्रयोगः भवति. सो अग्रिमं मलकोण्डय्य. नमस्ते मैडम. भल्लूकः. भल्लूकः. भल्लूकः दृष्टः. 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 भल्लूकः दृष्टः. So a bear was seen by them. भल्लूकः दृष्टः.
शशिकाः दृष्टाः शशकाः अथवा शशाः शशाः दृष्टाः दृष्टाः सर्पः दृष्टः सर्पः दृष्टः दृष्टः हाँ धन्यवादाः हरमंदर सिंह बालाः उष्ट्रौ दृष्टौ उष्ट्रौ दृष्टौ बालाः डोंट यूज बालाः बालाः इति न साधु अतः एव मया कर्तृपदं न दत्तं सो तैः दृष्टं व्याघ्रौ दृष्टौ व्याघ्रौ दृष्टौ मकरः दृष्टः मकरः दृष्टः मकरः सम्यक् ज्ञानप्रसूना हरि ओम् हाँ मृगौ दृष्टाः किं पुनः मृगौ दृष्टाः कति मृग सारी मृगाः दृष्टाः मृगाः दृष्टाः अथवा हरिणाः दृष्टाः मृगशब्दः हरिणशब्दः उभयमपि डीर् इत्यर्थे प्रयुज्यते what do you call fox शृगालः शृगालः दृष्टः शृगालः दृष्टः चित्रोष्ट्रः चित्रोष्टः चित्रोष्टौ दृष्टौ चित्रोष्ट्रौ दृष्टौ सम्यक् so a giraffe is चित्रोष्ट्रः अग्रिमं माला आपणं गच्छति तत्र किं किं क्रेतव्यम् इति अम्बया पट्टिका दत्ता so mother gives a list किं किं क्रेतव्यम् इति सुप्रीता कर्तव्या कर्तरी कर्तरी क्रेतव्या क्रेतव्या कर्तरी क्रेतव्या scissors must be bought अंकण्या क्रेतव्या अंकनी क्रेतव्या कति अंकनी अंकण्या क्रेतव्या अंकन्यः क्रेतव्याः अंकनी अंकन्यौ अंकन्यः अंकन्यः क्रेतव्याः अंकन्या सूची सूच्यौ क्रेतव्यौ सूच्यौ क्रेतव्ये क्रेतव्या क्रेतव्ये क्रेतव्याः okay so क्रेतव्या इत्यस्य आकारान्त स्त्रीलिङ्गवत् यथा बालिका बालिके बालिकाः क्रेतव्या क्रेतव्ये क्रेतव्याः सूच्यौ क्रेतव्ये शर्मा महोदय I think you have muted yourself. You have to unmute yourself by clicking on the microphone next to your name. Hello. श्रूयते. Hello. श्रूयते. पुस्तकौ पुस्तके क्रेतव्यौ पुस्तके क्रेतव्ये पुस्तके क्रेतव्ये क्रेतव्ये पत्राणि क्रेतव्यानि मालाः क्रेतव्याः मालाः क्रेतव्याः सम्यक् सुजाता शंकर तालः क्रेतव्यः तालः क्रेतव्यः मापिका
क्रेतव्या चमसाः क्रेतव्याः कति चमसाः चमसौ क्रेतव्यौ चमसौ क्रेतव्यौ सम्यक् सरयु हरि ओम् न श्रूयते just check if your microphone is working. I'm unable to hear you. Now I think, you muted yourself. You have to click again to unmute. Hello. वदतु. तुलौ तुले क्रेतव्यौ तुले क्रेतव्यौ क्रेतव्ये तुला तुले तुले क्रेतव्ये स्यूतः क्रेतव्यः युतकं शर्ट युतकं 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 क्रेतव्यं युतकं क्रेतव्यं चषकाः क्रेतव्याः चषकाः क्रेतव्याः सम्यक् सुरेन्द्र महोदय This is called व्यजनं व्यजने क्रेतव्ये व्यजने क्रेतव्ये पेटिका स्यूतः स्यूतं स्यूते स्यूतः स्यूतः स्यूतौ क्रेतव्यौ स्यूतौ क्रेतव्यौ पेटिकाः क्रेतव्याः पेटिकाः क्रेतव्याः गीता महोदय this is dronau द्रोणी droni this is dronau right because dronyau no dronyau kretavyau dronyau kretavye because kretavya iti strilinge kretavye iti bhavati dronyau kretavye okay घटः right घटः क्रेतव्यः कूपी क्रेतव्या कूपी क्रेतव्या सम्यक् द्रोणी इति स्त्रीलिङ्गे द्रोणी द्रोण्यौ द्रोण्यौ क्रेतव्ये इति प्रयोगः सो एवं कर्मणि अथवा कर्मवाचकस्य प्रथमा विभक्तेः प्रयोगः विशिष्य यत्र तव्यत् अनीयर् क्त इत्येतेषां प्रत्ययानां प्रयोगः भवति तत्र अवधानं दातव्यम् हरीश महोदय प्रश्नः अस्ति वा you have to unmute yourself अस्तु श्रीवल्ली भगिनी द्रोणी स्त्रीलिङ्गपदमस्ति चेत् विवचने द्रोण्ये न भवति वा न द्रोणी द्रोण्यौ द्रोण्यः यथा नदी नद्यौ नद्यः ईकारान्तस्त्रीलिङ्गस्य धन्यवादः केनचित् पृष्टमस्ति Are there any other karmani pratyayas other than these? I mentioned tavya, aniya, kta, and of course the karmani lakara.
Are there any other karmani pratyayas? There are. Anye api pratyayaha bahavaha santi karmani pratyayaha. I choose these because these are the ones which are commonly used. Kintu anye api pratyayaha bhavanti tesham api prayoge karmavachakasyaiva prathama vibhaktihi bhavati. So tatha abhyasat jnayate. See, everything that we learn in this course has to be extended. I mean, we are getting only an initial view of things. So sarvamapi vaktum na shakyate, sarvejam abhyasah api na shakyate. Okay. So I'm just giving you an idea of what is most commonly used. Anye api pratyayaha santyeva tesham prayoge api yatra pratyayah karmani yatha karyam ityasti. Karyam bhojanam karyam athava pathyam. So there are other pratyayas also in the same sense of patitavya and pataniya. We have other pratyaya called yat or nyat. So karya, pathya, gamya, khadya. So tesham api prayoge karmavachakasya prathama bhavati into abhyasa balat jnayate. अन्यः प्रश्नः अस्ति विभक्ति शब्दः पुल्लिङ्गे वा स्त्रीलिङ्गे वा इति. What do you guess? मया उक्तमद्य ति इत्यन्ताः शब्दाः विभक्ति, भक्ति, कृति, गति, मति, धृति सर्वे शब्दाः स्त्रीलिङ्गाः एव. मलकोण्डय्य महोदय प्रश्नः अस्ति वा? Yes, madam. Huh. There are some words which are in 3 genders. For example, tatah, tati, tatam. Like that, how many words are there? If it is, we want the list, if it is beneficial, so that we can understand. It is not possible to make a list at all. I mean, it is definitely much more than what can be counted or what can be listed. Oh, that is okay. Okay. At least some important, at least 50 to 100 like that. At least 50 important words commonly used in Sambhashana like that. I'll see if I can find a list somewhere. I'll try to see. But as I said, the most, the most, what to say, useful resource for lingas is always the kosha. So if you have a doubt, I mean, even I'll tell you, even I get confused sometimes between what is pullinga and napumsakalinga. That is the most common confusion that can occur. Shabdaha pullinge astiva, napumsake astiva iti. So prayogaha eva pramanam athava koshaha pramanam. We definitely need to rely on a kosha to know which pada is used in which linga. Okay. Sharma Mahodaya. Lingamashishim lokashrayatvat lingasya. Satyam. So lingam ashishyam, that is a vakya in the Mahabhashya itself. He says lingam ashishyam, lingas cannot be defined. Lokashrayatvat lingasya, because linga depends purely on prayoga and not on some. There are some cases where you can make a general rule. As I said, ti, if there are words ending in ti, they are strilinga because of a pratyaya. So there are some cases where we can make a generalization, but otherwise it is very difficult to make any general rule or list for lingas. So atra a related question, kaha koshaha kretavyaha athava ke koshaha drashtavyaha iti. So actually these days you have many online searchable koshas which are very, very useful. I mean, those days where we had like huge books or dictionaries, you have to sift through it and find words. So these days there are online koshas. Many useful Samskrita dictionaries are available online. So some of the commonly referred to ones are, you have the Apte dictionary, APTE, and then there is the Monier-Williams dictionary, and there are Samskrita to Samskrita dictionaries, Shabdakalpadruma and Vachaspatya. So all of them are available online, and there is the spokensanskrit.de. So if you want, I mean, with today's material, I'll post a list of koshas which are available online, so for you to refer to. Okay, I'll do that when I'm posting the materials of this lesson. I'll give the links to some common online dictionaries, so you can use them. There are some very useful resources. Okay.
इदानीं प्रथमाविभक्तेः संक्षेपः. We have finished with प्रथमाविभक्ति for now. So प्रधानतया त्रिविधाः प्रयोगाः प्रथमाविभक्तेः सम्भवन्ति. वस्तुनिर्देशे प्रथम, वस्तुनः निर्देशार्थम्. एषा लेखनी, एतत् पुस्तकं, सः वृक्षः, सः बालः. एवं वस्तुनिर्देशे प्रथमाविभक्तिः उपयुज्यते. कर्तृवाचकस्य प्रथमाविभक्तिः. रामः गच्छति, अहं पठामि, त्वं किं करोषि. सो कर्तृवाचकस्य प्रथमाविभक्तिः. कर्मवाचकस्य प्रथमाविभक्तिः. पाठः पठितव्यः, ग्रामः गमनीयः, कार्यं कृतम्. So karmavachakasya prathama vibhakti. The most common cases where we use prathama vibhakti. Okay. इदानीं प्रथमा विभक्तेः एव एकः प्रभेदः अस्ति, सम्बोधनप्रथमा. एतत् स्मर्तव्यं. विभक्तिः, विभक्तिः नाम का? विभक्तिः नाम प्रत्ययः. सो विभक्ति is nothing but प्रत्यय. प्रातिपदिकं पदं द्विविधं, नामपदं तथा क्रियापदं. सो नामपदं नाम सुबन्तं. नामपदेषु अन्ते सुप् इति प्रत्ययाः भवन्ति. सु औ जस् इत्यादयः 21 प्रत्ययाः. There are 21 pratyayas which are called sup, which are added to pratipadicas, and we get the subantas. एते प्रत्ययाः सप्तधा विभक्ताः. प्रथमा विभक्तिः, द्वितीया विभक्तिः, तृतीया विभक्तिः, चतुर्थी विभक्तिः, पंचमी विभक्तिः, षष्ठी विभक्तिः, सप्तमी विभक्तिः इति सप्त विभक्तयः सन्ति. प्रति विभक्ति त्रयः प्रत्ययाः. एकवचनं, द्विवचनं, बहुवचनं. अतः प्रथमा विभक्तिः इत्युक्ते त्रयः प्रत्ययाः. So there are 3 suffixes which we add to a pratipadika to get the different forms. Balah, balau, balaah. Bala, bale, balaah. Phalam, phale, phalani. In all these, the pratipadika is different, the pratyaya is the same. Samanah pratyayah. We do not have different pratyayas for different words. It is the same pratyaya which takes different forms depending on the pratipadika. Okay. So pratipadika is the root word of subanta. So pratipadikam avalambya bhinnani rupani bhavanti. Pratyayastu samanah. So prathama vibhaktihi ityukte trayah pratyayah su au jas. Sambodhana prathama iti eka vibhaktihi. Sa prithak vibhaktihi na. We say it is not a different vibhakti, meaning there are no different pratyayas. प्रथमा विभक्तेः ये प्रत्ययाः ते एव संबोधन प्रथमा विभक्तेः अपि भवन्ति, किन्तु रूपं क्वचित् भिद्यते. पश्यामः, आदौ प्रयोगं पश्यामः. राम रक्ष मां. हे राम. यदा शब्दरूपाणि पठामः तदा हे राम इति दीयते, किन्तु हे शब्दः संबोधनं Abhivyaktum. The he is only an indicator of addressing. What is Sambodhana? Address. When you call somebody, that is Sambodhana. We use this vibhakti. So Rama Rakshamam. Site Atra Agacha. Mitra Kshanam Tishtha. Balakaha Kolahalaha Mastu. Mahilaha शान्ताः भवन्तु. मित्राणि किञ्चित् शृण्वन्तु. तत्र राम, सीते, मित्र, बालकाः, महिलाः, मित्राणि. So एतानि सर्वाणि पदानि सम्बोधनान्तानि. So they are words ending in the सम्बोधन प्रथमा विभक्ति. So कथं भवन्ति रूपाणि सम्बोधन प्रथमा विभक्तौ? हे बालक, हे बालकौ, हे बालकाः. हे बालिके, बालिके, बालिकाः. अम्बा इत्यस्ति. अम्बा, अम्बे, अम्बाः. तस्य सम्बोधने अम्ब, अम्बे, अम्बाः. गौरी, गौर्यौ, गौर्यः. मित्र, मित्रे, मित्राणि.
So yatha atra drishyate sambodhana prathama vibhaktau ekavachane eva rupa bhedaha. It is always only in ekavachana that the form will differ. If you look at the prathama vibhakti forms, balakaha, balakau, balakaha, he balaka, he balakau, he balakaha. Dvivachane va bahuvachane va rupa bhedaha na bhavati. In no word has different forms in dvivachana or bahuvachana for prathama and sambodhana prathama. It is only in ekavachana that there is the possibility of a change. It is not that all words have different forms in prathama and sambodhana prathama. Keshanchit shabdanam samana rupam bhavati prathama vibhaktau api sambodhana prathamayam api. But the common words we have do change in ekavachana. Balaka, balike, amba, gauri, mitra. So these are where they are changing. Okay. So there is a question. Okay, so there are a few questions, so I like to answer. So somebody, there is prefix with sorry if this is a stupid question. There are no stupid questions. Okay, please remember there are no stupid questions at all. At any stage of your learning, if you want to learn, take away that from your mind. It might be what others might know, but as long as you don't know it, you have to voice it and you have to get it clarified. Okay, so that is one thing by which you learn the most. And the thing is, many others might also not know. Okay, so it is better if somebody voices it, whether you feel the question is stupid or silly or simple, whatever it is, you have to get it clarified. Okay. So the question is, what is a pratyaya? Okay, so padam, pade bhagadvayam bhavati, prakritihi pratyayah. So every word will have two parts. One is called the prakriti or the root word, and the second is called the pratyaya or the suffix. Okay, say if you take balam, so bala iti pratipadikam, iti pratyaya. Okay, so pratyaya is a suffix which is added to a root word to indicate a specific meaning. So sup pratyayas are a set of suffixes which are called sup. They are added to pratipadikas. So agrima prashna, exclamation mark, is it borrowed from English nowadays? Yes, it is. Samskrita does not have any such vakya chinhas. So it is just to indicate this. So if I just say balaka, it means it is sambodhana. I just wanted to show the difference. That's why the exclamation mark. It is not required. Okay. Similarly, the he balaka is also not required. What we do in Samskrita is we use the word he to indicate that it is sambodhana. Even that is not required. Though it is used to indicate sambodhana, it is not required. Okay. So next, can't the prathama be ambe? No, that is why I gave it separately. For the word amba, the prathama sambodhana is amba and not ambe. Okay. Atayeva prataktaya diyate, because it is a special word. In all other vibhaktis, it is the same. Like balika and amba are the same, except in sambodhana prathama. Kimartham bhinnam bhavati? Sutramasti ambarthanadyorhasvaha iti ataha harasvaha bhavati. There is a special sutra because the prayoga is amba. Amba, jagadamba, sarvatra amba ityeva bhavati, ambe iti na bhavati. Saha visheshaha tathaiva jnatavyaha. Okay. So when you go further in your study, when you study the sutras maybe, you will know why it is amba and not ambe. Kintu amba ityasya sambodhane amba ityeva. Okay. So अन्य केऽपि प्रश्नाः सन्ति वा? वैद्यनाथन् महोदय, प्रश्नः अस्ति वा? धन्यवादः, किमपि नास्ति. So clear with the sambodhana forms. Etat smartavyam sambodhana prathama iti prathak vibhaktihi na prathama vibhaktehe ye pratyayaha te eva bhavanti. Kintu sambodhana prathamayam ekavachane kadachit rupam bhinnam bhavati.
केषाञ्चित् शब्दानां भिन्नं भवति केषाञ्चित् न भवति. So this is why we are doing the ratanam. So ratanena ज्ञायते कुत्र भेदः भवति इति. So इदानीम् अभ्यासः कथमिति चेत् बालकः पठति इति एकं वाक्यमस्ति. तत्र सम्बोधनं वक्तव्यं बालक पठतु. So if you know, for those, we are not entering into details of kriya pada in this course, kintu pathatu iti lot lakarah आज्ञायां प्रार्थनायां वा उच्यते. So read, you read. So it is a order or a request. Okay. So balakah pathati, the boy reads. Balaka pathatu, oh boy, read this. Okay. So evam vakyasya parivartanam kartavyam sambodhana rupam upayujya. Okay. Vaidyanathan Mahodaya. बालिका लिखति हे बालिके लिखतु बालिके लिखतु लिखतु मित्र वदतु वदतु पुरुष आगच्छतु सम्यक्. So next, Paul. Rama gacchatu. Rama gacchatu. Kamala karotu. Sorry, nashrutam. Kamala. Kamale. Karotu. Kamale karotu. Gauri hasatu. Gauri hasatu. Next, Parthasarathi Mahodaya. न श्रूयते. Please check your microphone. Can you just mute and unmute yourself once? Maybe that might work. No, I'm sorry, I cannot hear you. Sujata Mahodaya. I think you muted yourself. Madhavi upavishatu. Sarale pashyatu. Gopala nayatu. Harish. Amba pachatu. Mitra dadatu. Radhe nrityatu. Jnana prasuna. Ganga gayatu. Gange gayatu. Madhava ishtatu. Vane dhavatu. Vani dhavatu. Shrivalli. Rame yachhatu. Mohana khadatu. Janani nidratu. Janani nidratu.
So एतेषां क्रियापदानाम् अर्थः ज्ञायते इति चिन्तयामि. If you do not understand any word which is used, please ask. Okay, I am using words which are commonly used. So यदि कस्यापि अर्थः न ज्ञायते कृपया पृच्छतु. यच्छति इत्यस्य ददाति इत्येव अर्थः, gives. तस्मिन् अर्थे यच्छति इति प्रयोगः. The others should be known. पठ पठतु इत्येतयोः भेदः कः इति प्रश्नः अस्ति. पठ, त्वं पठ, पठतु, भवान् पठतु. अत्र कः का व्यवस्था इति चेत् युष्मत् शब्दस्य प्रयोगे मध्यमपुरुषः. So when we are using युष्मत् शब्द, we use मध्यमपुरुष. किन्तु तस्मिन्नेव अर्थे यदा भवत् शब्दः भवान् अथवा भवती इति प्रयुज्यते तदा मध्यमपुरुषस्य विधानं नास्ति. अतः प्रथमपुरुषः एव उपयुज्यते. Even though the meaning is like you, तत्र प्रयोगे प्रथमपुरुषः एव उपयुज्यते. So because it is easier in the beginning stages we use प्रथमपुरुष. Okay, बालक भवान् पठतु इत्यर्थः. बालक पठ इत्यत्रापि स एव अर्थः. अर्थे तथा भेदः न भवति. प्रयोग सौकर्यार्थं बहुत्र प्रथमपुरुषः अस्माभिः उपयुज्यते. मध्यमपुरुषस्यापि अभ्यासः कर्तव्यः. तत्र सन्देहः एव नास्ति. मध्यमपुरुषस्य अभ्यासः कर्तव्यः. अग्रे यथा गच्छामः तथा तस्यापि अभ्यासः भवति. तथैव सर्वत्र भवान् पठति, त्वं पठसि इत्यपि प्रयोगाः दृश्यन्ते. Okay. So next samana. So there is, okay, just a second please. Okay. Punah atra. So those who have not tried so far, would you like to try the exercise? Shobha. Oh, sorry. मधुरे क्रीणतु. क्रीणातु. क्रीणातु. बालकाः क्रीडन्तु. बालकाः क्रीडन्तु. यत्र द्विवचनं वा बहुवचनं वा भवति तत्र रूपे भेदः नास्ति. सम्बोधनप्रथमा विभक्तौ. बालिके चिन्तयन्तु. चिन्तयतु. बालिके चिन्तयतु. अग्रे राव महोदय. हाँ श्रूयते. मित्राणि यान्ति. मित्रे यान्तु. मित्राणि यान्तु. मित्राणि इत्येव. भगिन्ये भगिन्यः. भगिन्यः आह्वयन्तु. सो बहुवचने रूपभेदः न भवति. यथा प्रथमाविभक्तौ तथैव सम्बोधने अपि. लक्ष्मणे लक्ष्मण लक्ष्मण आनयतु. आनयतु. सो यान्ति इत्यस्य गच्छन्ति इत्यर्थः. याति यातः यान्ति. गच्छति गच्छतः गच्छन्ति. सारी इत्यर्थे यान्ति इत्यस्य प्रयोगः आह्वयन्ति. सो अन्ये
धन्या छात्रे पठन्तु छात्राः पठन्तु so बहुवचने भेदः न भवति you have to use exactly the same छात्राः पठन्तु छात्र oh I didn't get the rule could you please explain it again so the form will change only in ekavachana so if it is छात्रः पठति छात्र पठतु किन्तु छात्राः पठन्ति even in sambodhana the form is छात्राः so छात्राः पठन्तु okay it remains the same yes sambodhana prathama form might change only in ekavachana and never in dvivachana or bahuvachana okay okay thank you महिलाः नृत्यन्तु महिलाः नृत्यन्तु शारदे now it's ekavachana no yes so, yes correct so शारदे पूजयतु शारदे पूजयतु सम्यक् सतीश महोदय yes ma'am भक्ताः प्रार्थयन्तु प्रार्थयन्तु so रुक्मिणी कथयतु भरतः भरत उन्नयतु भरत उन्नयतु विघ्नेश श्रूयते वा हा श्रूयते वदतु बालकौ पठतां पठतु पठतां पठन्तु बालकौ पठतां बालिके लिखतां मित्रे आगच्छताम् next हिमांशु महोदय thanks नार्यौ स्वीकुरुतां गोपिके नृत्यताम् अश्वौ धावताम् सम्यक् ओके सो एवं द्विवचने बहुवचने वा संबोधन प्रथमा विभक्तेः रूपं न भिद्यते इट विल नॉट चेंज इट कैन चेंज इन प्रथम एकवचन ओनली उन्नयति इत्यस्य कः अर्थः उन्नयति इज टू लिफ्ट समथिंग okay so next we come to the last part so idanim prathama vibhakteः sambodhana prathama vibhakteश्च prayogaः दृष्टाः अग्रिमवर्गे द्वितीया विभक्तिं पश्यामः so tatah purvam so we have to read the words so adya aham na pathami यूयं पठन्तु पठत और भवन्तः पठन्तु ओके
Malakondaya. Yes, madam. अकारान्तः पुल्लिङ्गः रामशब्दः राम पठत् रामः रामौ रामाः हे राम हे रामौ हे रामाः रामं रामौ रामान् रामेण रामाभ्यां रामैः रामाय रामाभ्यां रामेभ्यः रामात् रामाभ्यां रामेभ्यः रामस्य रामयोः रामाणां रामे रामयोः रामेषु. अस्तु नेक्स्ट् ज्ञानप्रसूना. रमा रमे रमाः हे रमे हे रमे हे रमाः रमां रमे रमाः रमया रमाभ्यां रमाभिः रमयै रमाभ्यः रमायै रमाभ्यां रमाभ्यः रमायाः रमाभ्यां रमाभ्यः रमायाः रमयोः रमाणां रमायां रमयोः रमासु. विघ्नेशः. विघ्नेश महोदय. नदी नद्यौ इकारान्तः हे नदी हे नद्यौ रीड द हेडिंग. इकारान्तः स्त्रीलिङ्गः इकारान्तः स्त्रीलिङ्गः नदी शब्दः. नदी नद्यौ नद्यः हे नदी हे नद्यौ हे नद्यः नदीं नद्यौ नदीः नद्या नदीभ्यां नदीभिः नद्यै नदीभ्यां नदीभ्यः नद्याः नदीभ्यां नदीभ्यः नद्याः नद्योः नदीनां नद्यां नद्योः नदीषु. सतीश महोदय. अकारान्तः नपुंसकलिङ्गः फलशब्दः. फलं फले फलानि हे फल हे फले हे फलानि फलं फले फलानि फलेन फलाभ्यां फलैः फलाय फलाभ्यां फलेभ्यः फलातु फलाभ्यां फलेभ्यः फलस्य फलयोः फलानां फले फलयोः फलेषु. So before we start, I wanted to mention one thing. Remember these sarvanamas, tad, etad, tvam, aham, they do not have forms in Sambodhana. So there is no use in prayoga in Sambodhana also. So etesham sarvanamnam Sambodhana vibhaktau prayogaha nasti. Okay. So next, atra kechana prashnaah. So I'll answer these before we move ahead. Kimartham Sambodhana vibhaktehe द्वितीय पंक्तौ समावेशः प्रायेण अन्ते दृश्यते इति. So the reason, as I said, Sambodhana Prathama is with Prathama. So always the forms are the same as Prathama in Dvivachana and Bahuvachana. So logically it should come with Prathama Vibhakti and not separate. So as soon as you put it separately, it gives the impression that it is a different Vibhakti. So yes, there is practice of putting Sambodhana at the end, but I prefer it along with Prathama because it is actually Prathama Vibhakti itself. Okay. So aparaha prashnaha asit ikarantaha pullingaha. So other words are not included. As I said, this is only the set one. The basic words or the first set of words which one should know
to start with, I mean, for everyday usage of Samskrita. So there are other words. So we will see them in the other sets. So set 2 will have more words, and set 3, I don't know if we can cover them in the course of this course, as in this particular course, or in the next levels. So for the first level, I just put together the words which are most commonly used. Okay. Idanim Shrivalli. दकारान्तः पुंलिङ्गशब्दः सः तौ ते तं तौ तान् तेन ताभ्यां तैः तस्मै ताभ्यां तेभ्यः तस्मात् ताभ्यां तेभ्यः तस्य तयोः तेषां तस्मिन् तयोः तेषु. Shanti Bhangini. There's too much of noise, I think, a background noise. I cannot hear you. Suprita. दकारान्त स्त्रीलिङ्ग तद् शब्दः सा ते ताः तां ते ताः तया ताभ्यां ताभिः तस्यै ताभ्यां ताभ्यः तस्याः ताभ्यां ताभ्यः तस्याः तयोः तासां तस्यां तयोः तासु. Okay. Somebody else who is unmuted. Next, Surendra Mahodaya. दकारांत नपुंसक लिंगः तत् शब्दः तत् ते तानि तत् ते तानि तेन ताभ्यां तैः तस्मै ताभ्यां तेभ्यः तस्मात् ताभ्यां तेभ्यः तस्य तयोः तेषां तस्मिन् तयोः तेषु. Jai Khanna Mahodaya. नमस्कारम. दकारान्तः पुल्लिङ्गः एतद् शब्दः एषः एतौ एते एतम् एनम् एतौ एनौ एतान् एनान् एतेन एनेन एताभ्याम् एतैः एतस्मै एताभ्याम् एतेभ्यः एतस्मात् एताभ्याम् एतेभ्यः एतस्य एतयोः एनयोः एतेषाम् एतस्मिन् एतस्मिन् एतयोः एनयोः एतेषु. Paul. दकारान्तः स्त्रीलिङ्ग एतद् शब्दः एषा एते एताः एताम् एनाम् एते एन एताः एते एने एताः एनाः एतया एताभ्याम् एताभिः एतस्यै एताभ्याम् एताभ्यः
एतस्याः एताभ्याम् एताभ्यः एतस्याः एतायोः एनयोः एतासाम् एतस्याम् एतयोः एनयोः एतासु Sujata, Shankar. You have to unmute yourself. दकारान्तः नपुंसकलिङ्गः एतत् शब्दः एतत् एते एतानि एतत् एनत् एते एने एतानि एनानि एतेन एनेन एताभ्याम् एतैः एतस्मै एताभ्याम् एतेभ्यः एतस्मात् एताभ्याम् एतेभ्यः एतस्य एतयोः एनयोः एतेषाम् एतस्मिन् एतयोः एनयोः एतेषु. अत्र कश्चन प्रश्नः अत्र रूपद्वयम् अस्ति वा इति. अस्ति. There are two forms in certain cases. We might not use them in the initial stages, but as we progress to read literature or the kavyas, we will come across these forms. So that is why when we are doing Ratana, I feel it is important to include all possible forms. Whether we use them right now or later, it will help. Okay, so doesn't it? Okay, so then next Raghunath Mahodaya. दकारान्तः त्रिषु लिङ्गेषु समानः युष्मद् शब्दः त्वं त्वं युवां यूयं त्वामु त्वा त्वा युवामु वां वां युवां वां युवां वां उष्मान् वः इत्वया युवाभ्याम् उष्माभिः तुभ्यं ते युवाभ्यां वां युष्मभ्यं वः युवाभ्याम् उष्मत् तव ते युवयोः वां उष्माकं वः त्वयि युवयोः उष्मासु. Next Mangesh Hosakote. You have to unmute yourself. दकारान्तः त्रिषु लिङ्गेषु समानः अस्मत् शब्दः अहम् आवां वयं मां मा आवां नौ अस्मान् नः मया आवाभ्याम् अस्माभिः मह्यं मे आवाभ्यां नौ अस्मभ्यं नः मत् आवाभ्याम् अस्मत् मम मे आवयोः नौ अस्माकं नः मयि आवयोः अस्मासु. So अत्र एकः प्रश्नः, probably the last for this day. So somebody asks, is it better to sing the shabda or chant it or while we are practicing? So there is a way when it's usually a kind of a tune comes when you're continuously trying to by heart something. It depends on each individual. If it is feels good or if it feels better to say that way, then it is possible. That is how say normally it is said. Say dakarantaha trishu lingeshu samanaha asmat shabdaha aham avam vayam mam ma avam nau asman nah maya avabhyam asmabhih mahyam me avabhyam nau asmabhyannah mat avabhyam asmat mama me avayoh nau asmakannah mai avayoh asmasu. So there is a standard way in which it is
said. So adapting it is dependent on the individual preferences. Okay. So adya etavata viramamah. अग्रिमवर्गे द्वितीयाविभक्तिं प्रविशामः. अस्य वर्गस्य एतत् प्रेजेंटेशन् तथा ऑडियो वीडियो सर्वं बुधवासराभ्यन्तरे पोर्टल मध्ये भवति www.sanskritfromhome.in. You can get all materials there by Wednesday. There's just one more thing I wanted to tell you all. There is in Chennai, for those who are in Chennai, there is a Samskrita Mahasammelanam who is going on here yesterday, today and tomorrow. Please do find some time to attend it. It's in Meenakshi College, Kodambakam, organized by Samskrita Bharati and several other organizations. So it's a very nice event. So please attend it. And if you are attending, please do visit the stall of Vyoma Linguistic Labs Foundation. So all our products for Sanskrit learning, all our CDs will be available there at discounted rates. So please do visit. You can know more about what you are doing, and please support us in whatever way you can. Okay. So about the portal, a couple of questions. If you forget your user ID or password, please write a mail to sanskritfromhome@vyomalabs.in. And you will, the administrator or the support staff will help you to recover your user ID and password. The website is www.sanskritfromhome, SANSKRIT, fromhome.in. So the materials, I mean, some people wrote to me last week that the PDF has the pictures overlapped. It happens in exercises where we have the images. So for that, I have given the exercises separately as PPS. Okay, so I will give both forms because, I mean, if everything is only in the form of PPS, it might be difficult for people who are trying to go through it quickly. So PDF is easier for quicker reference. So I'll give it both in PDF and as PPS. So if you are trying to practice the exercises again, you can use the PPS files where the individual images can be seen. If you want a quick view of what was done in the class, you can use the PDF. You will also find the webinar recording and the audio. Okay. So Punarmilamaha. Ramo Rajamanis Sada Jayate Ramam Ramesham Bhaje Ramena Nishacharachamuhu Ramaya Tasmai Namaha Ramannasti Parayanam Parataram Ramasya Dasosmyaham Rame Chittalayas Sada Bhavatu Me Bho Ramamamuddhara. Gurureva gatihi gurumeva bhaje gurunaiva sahasmi namo gurave na guroh paramam shishurasmi guroh matirasti gurau mama pahi guro.